Tere! Nädala peatüki Vaihi lõpus jutustab Toora, kuidas Joosep teavitas juute tulevast vabastusest. Jumal hoolitseb kindlasti teie eest ja viib teid siit maalt sellele maale. Allaminek Egiptusesse on samamoodi tulnud läbi Joosepi. Tänu temale Jaakob ja tema pojad tulid Egiptusesse ning ka lahkumine Egiptusest toimus tänu Joosepile. Tema teavitas juute tulevast vabastusest ja andis neile mitte ainult märku, vaid ka jõudu, tänu millele neil oli võimalik lahkuda Egiptuse maalt. Selleks, et aru saada, kuidas Egiptuse pagendus ja lahkumine Egiptusest on seotud Joosepiga, peab kõigepealt seletama, milles seisnes Joosepi eelis, kes teatud aspektides oli kõrgem kui tema vennad ja isegi tema isa Jaakob. Ta oli kõrgem nii vaimsuses kui ka materiaalsuses, kuna tema oli teine inimene Egiptuses peale Vaaraod ning nii vennad kui Jaakob pidid temana kummardama, nagu oli näha enne Joosepi unes ja nagu hiljem juhtus ka päris elus. Vennad pidid seda tegema mitu korda ja ka Jaakob, nagu sellest jutustatakse peatüki alguses, siis Iisrael kummardas voodi peatsi poole. Kõik asjad ja sündmused, mis leiavad aset materiaalses maailmas, tulevad vaimsest maailmast. Eelkõige kehtib see meie esiisade ja hõimude elu kohta, kelle kogu elu on olnud vaimulik, nagu ütleb Alter Rebbe Tanias. Pühaku elu ei ole materiaalne elu, vaid vaimulik elu, mis on usk, kartus ja armastus. Seega kõik asjaolud, mis leidsid aset materiaalsuses, et Jaakob ja vennad kummardasid Joosepile, juhtusid selle tõttu, et vaimsel tasemel oli Joosep nendest kõrgem. Hasidiline õpetus seletab väga põhjalikult, milles seisnes Joosepi eelis võrreldes esiisadega ja teiste vendadega. Esiisad ja vennad olid karjased, kes hoidsid eemale ümbritsevast maailmast, mis võis segada nende jumalateenistust. Joosep on olnud teine inimene Egiptuses peale Vaaraod, ametikoht, mis on seotud eriti suurte väljakutsetega, eriti Egiptuses, mida nimetatakse maa lahtiseks kohaks. Kuid kõik see ei seganud Joosepi täiuslikku seost Jumalaga. Selles on ka põhjus, miks Toora jutustab, et Joosep tundis oma vendi, aga nemad ei tundnud teda, kuna nemad ei suutnud endale ette kujutada, et Egiptuse peaminister võib olla õiglane Joosep, kuna vastavalt teenistuse korrale maailm vastandub pühadusele. Veel üks seletus, nemad ei tundnud teda, tähendab, et neil puudus arusaam sellisest kõrgest tasemest, mis oli Joosepil. Vastavalt sellele saab seletada salmi. See on Jaakobi suguvõsa, Joosep. Jaakobi suguvõsa on Jaakobi ilmingud. Jaakob on olnud maailmas atselut ning Joosep tõmbas neid maailmatesse Bria, Jetsira ja Asja kuni meie materiaalse maailmani. Just Joosep oli selleks sobilik, kuna tema tase on olnud kõrgem kui Jaakobi oma ning seega sai ta jõuda madalama tasemeni vastavalt reeglile kõik, mis on kõrgem, ulatub selleni, mis on madalam. Kuigi esiisadeks nimetatakse ainult 3, Abrahami, Iisaki ja Jaakobi, kuna igaüks nendest on pärinud järgmistele põlvkondadele võimekuse tõmmata alla jumalikust tänu kindlale omadusele. Abraham tänu omadusele Hesed lahkus, Iisak Gvura rangus ning Jaakob Tiferet armulikkus. Joosep ei avastanud ühtegi uut aspekti. Ta on olnud Jaakobi järeltulija. Ta on juurutanud maailma Jaakobi, kes oli valitud kõikidest esiisadest teenistust, kuna tema omadus Tiferet on keskne Hesedi ja Gvura vahel, mis ühendab mõlemaid. See, et Joosepil õnnestus tõmmata Jaakobi teenistust kõige madalamate tasemeteni, on olnud tänu sellele, et tema tase on olnud väga kõrge. Vastavalt sellele on võimalik aru saada, mida ütleb Zohar, et 3 palverännaku püha vastavad 3 esiisale. Paasapüha on seotud Abrahamiga, kuna tema kohta on öeldud, võta ruttu 3 mõõtu nisujahu, sõtku ja tee kooke. Shavuot on seotud Iisakiga, kuna Toora andmise ajal puhus šofar, mis oli tehtud Iisaki jäärast. Sukot on seotud Jaakobiga, kuna tema kohta on öeldud, tegi oma karjadele lehtkatused, seepärast pandi sellele paigale nimeks Sukot. See on esimest korda, kui Tooras mainitakse lehtmajasid, Sukot. Shmini Atseret on aga seotud Joosepiga. Joosepi kohta on öeldud, need on Jaakobi järeltulijad, Joosep. Nii nagu Joosep on Jaakobi järeltulija, samamoodi ka Shmini Atseret järgneb Sukotile.
Šmini Atzeretil on kaks vastastikku aspekti. Ühest küljest on see eraldiseisev püha ning selle tõttu Šmini Atzeretil öeldakse õnnistust Shehijanu. Mitte nagu Shvi Shel Pesachil, millal seda õnnistust ei öelda, kuna tegemist ei ole eraldiseisev pühaga. Teisest küljest seda nimetatakse Šmini Atzeret 8, mis tähendab, et tegemist on Sukoti jätkuga. Seos Šmini Atzereti ja Sukoti vahel sarnaneb seosele Joosepi ja Jaakobi vahel. Joosep on Jaakobi järeltulija, kuna tema tõmbab alla Jaakobi teenistust. Kuid see on selle tõttu, et Joosep omab võimekust tõmmata Jaakobi teenistust alla ning tegemist on erilise omadusega, isegi võrreldes Jaakobiga. Samamoodi ka Šmini Atzeret tõmbab sisse kõike Sukotiga seotud aspekte. Sukot on kolmas püha, mis sisaldab Paasapüha ja Šavotiga seotud aspekte, nagu Jaakobi omadus sisaldas endas Abrahami ja Iisaki omadusi. Sukot viitab aspektile Makif, ümbritsev, kuna lehtmaja ümbritseb inimest, kes selle sees viibib. See tähendab, et Sukotil kõik õnnistused tulevad ülevalt ja ümbritsevad meid ning Šmini Atzeretil need sisenevad meisse. Šmini Atzereti kohta on öeldud: 8. päeval olgu teil lõpetuspüha, Atzeret, mis tähendab, et kõik õnnistused tulevad juutidele lõplikul kujul ja sisenevad neisse. Kuid see viitab ka Šmini Atzereti erilisele jõule, tänu millele õnnistused, mis on kõrgemad kui meie materiaalne maailm ja mida on võimalik tõmmata meie maailma ainult ümbritseval kujul, sisenevad need õnnistused Šmini Atzeretil meie maailma ja saavad selle osaks. Sukotil ohverdati 70 härgi, mis vastavad 70 rahvale. See tähendab, et peale seda, kui meie maailma tõmmatakse ümbritsevad õnnistused, saavad maailma rahvad sellest osa. Sellel põhjusel ohverdati 70 härgi, et puhastada maailma rahvad, kuid Šmini Atzeretil, kui õnnistused juba jõudsid meie maailma, toodi ainult ühe härja ja ühe jäära, mille kohta on öeldud: kuulugu need ainult sinule, aga mitte koos sinuga võõraile, mis tähendab, et võõrad ei saa sellest osa. Joosepi näitel, isegi kui ta elas Egiptuses ja ei saanud mitte midagi segada tema seost Jumalaga. Tähendab seletus Šmini Atzereti seose kohta Joosepiga. Üks põhjustest, miks seda püha nimetatakse Šmini 8, kuigi tegemist on omaette pühaga, on see, et sel päeval säärab arvu 8 aspekt, mis on kõrgem kui kõik maailmad. Arv 7 viitab maailmade struktuurile ja sellele, kuidas jumalik õnnistus liigub ülevalt tasemete kaupa ja avaneb meie maailmas. Arv 8 viitab tasemele, mis on kõrgem kui 7, mis on kõrgem kui samm-sammuline jumaliku õnnistuse allaminek ja avamine meie materiaalses maailmas. Kuna Šmini Atzeretil särab arvu 8 aspekt, mis ei ole piiratud mis iganes piirangutega, siis sel päeval õnnistused, mis Sukoti ajal said jõuda meie maailma ainult ümbritseval kujul, saavad tulla alla ja siseneda meie maailma aspektidesse. Sama kehtib ka ümberlõikamise kohta, mida tehakse just 8. päeval ja mis on samamoodi seotud arvu 8 aspektiga, mis on kõrgem kui samm-sammuline jumaliku õnnistuse allaminek ning mis annab jõudu, et tõmmata alla kõige kõrgemad pühaduse tasemed, mis on kõrgemad kui maailm, ning ühendada need kindla kehaosaga. Tänu ümberlõikamisele puhastatakse kõik iha ning inimene seob ennast Jumalaga igavese leppega. Arvu 8 tase, Šmini Atzereti tase, on ka õiglase Joosepi tase, kuna õiglane on maailma alus. Tänu sellele on võimalik ka aru saada, kuidas Egiptuse pagandus ja lahkumine Egiptusest on seotud Joosepiga. Egiptuse paganduse mõte seisnes selles, et lahkuda sealt suure rikkusega, puhastada pühaduse sädemed, nii mis seal asusid. Kui juudid lõpetasid selle töö ja puhastasid kõik sädemed, nad said vabaks. Vabastus Egiptuse paganduses on olnud tänu ümberlõikamise verele ja tänu Paasa ohvri verele, kuna ümberlõikamise vere mõte on tõsta kõrgemale kõige madalamad asjad, kõige madalamad kehaosa. Kõige madalam kehaosa. Võimekus minna alla ja vabastada sealt sädemed tuleb õiglaselt Joosepilt. Selle tõttu just tänu Joosepile sattusid juudid pagendusse ning tema on see, kes lubas, et tuleb vabastus, kuna tema andis jõudu, et viia pagendus oma eesmärgini
puhastades kõik sädemed ning tänu sellele tuua vabastus. Shabbat shalom ja meeldivat Toora õppimist!